Solomon, how far now? But this thing wey you dey do like this, you dey call me since, wetin happen? Okay, you wan send me 5 million naira. Make I use am buy recharge card for your girlfriend. So me, I go now use 100 naira buy recharge card for myself. Gideon, wetin be this now? Me wey I carry you go show that sugar mommy wey I dey go side. Because I carry you go show that sugar mommy. She call us, we go to her house. Because I no too well. I knack her five round. You come knack six round. Na im make the sugar mommy choose you. But see wetin you dey do me. You say you go send 100 naira recharge card for me. Guy, na lie o. You go give me 2 million naira. If not, I go tell this sugar mommy say you get girlfriend, you dey carry her money dey give her girlfriend. Give your girlfriend. Guy, I don't like this thing. I don't like this thing. Make I tell you the truth. See, I be wan advise you. I be wan advise you. The way you dey behave, say, I don't like it. Make I tell you the truth. I be wan advise you say, this sugar mommy, if you wan knack her, make you poison her drink. The moment you dey knack her, her body dey weak, she dey weak, she dey weak. And then you go follow her gradually. Her document for the estate wey she buy, and you go change it to your name. And if her bank document, you go change to your name so that you go hold the estate. You say wetin? You say na the advice I advise you. You be mumu. E get one word wey I wan mention sef. Because of this thing wey you talk, I no go mention am. See the other day when rain dey beat me, you dey drive this sugar mommy Lamborghini, you dey pass me. Me wey I even dey tell you say, you just wave me hand. Instead of you to tell me say make you carry me go house, you no carry me go house. Na so you just leave me like that. You wave me and you say you dey hurry. Na so dem dey. Gideon, I don't like this thing o. You know say sugar mommy no dey easy to get for this Abuja. Na for Lagos you go get sugar mommy very easy. Guy, please, I don't like it. I don't like it, guy. Please, I don't like it. Why you go do this kind thing now? Because I knack